Pada hari Kamis 9 Juli 2020 akan dilakukan perawatan batuk efektif terhadap Tuan Karman usia 40 tahun dengan alamat Juweni Boyolali. Adapun alatnya sebagai berikut: bengkok, seputum berisi cairan disinfektan, air minum hangat, handuk kecil, perlak, dan tisu. Assalamualaikum Bapak. Perkenalkan, saya perawat Risia yang berjaga pada hari ini dari jam 7 sampai jam 2. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Bapak dengan tujuan untuk meredakan dahak pada Bapak. Dan untuk prosedurnya, nanti Bapak mengikuti instruksi dari saya ya. Saya cocokkan nama Bapak dulu ya. Bapak Karman, usia 40 tahun, alamat Juweni Boyolali ya Pak. Yang ingin ditanyakan Pak? Tidak. Kalau begitu bisa dimulai sekarang ya Pak. Saya izin cuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Mencuci tangan. Menjaga privasi pasien. Untuk posisi duduk dulu ya Pak. Bisa mundur sedikit Bapak. Kemudian Bapak mengikuti instruksi dari saya ya Pak. Bapak bisa menaruh tangan kanan Bapak di dada, tangan kiri di bagian perut atau abdomen. Kemudian saya akan memasangkan perlak untuk Bapak. Memasangkan. Mengikuti instruksi dari saya ya Bapak. Iya. Tarik nafas. 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas. 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut. Memasang bengkok. Bapak bisa minum air hangat ini untuk membantu mengeluarkan dahaknya nanti ya Pak. Kemudian Bapak bisa mengeluarkan dahaknya di seputum ini ya Pak. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3. Merapikan pasien. Permisi ya Bapak. Tindakan sudah saya lakukan Bapak. Apakah Bapak ingin berbaring kembali? Apakah posisi seperti ini? Berbaring kembali. Mencuci tangan. Bagaimana perasaan Bapak setelah saya melakukan prosedur batuk efektif tadi Pak? Lebih nyaman. Kalau begitu, ya sudah kalau begitu Pak, apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Kalau tidak, nanti saya akan kembali ke sini lagi 2 jam lagi ya Pak, untuk memberikan obat kepada Bapak. Ya. Kalau begitu, saya permisi ya Pak. Ya. Terima kasih. Wassalamualaikum. Kalau begitu, saya pamit permisi ya Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Saya telah melakukan prosedur batuk efektif terhadap Tuan Karman dengan respon nyaman. Tertanda tangan perawat Trisia Lucy Anggreni.